Ega n'uruzi gukorura aho hafi. N'uruzi kuturutema neza. Nako Ubundi butakizamanukira gute. tumanukire mu mutwe. Umutwe wawe. Fata muri rasha muri riya kibirasha. Fata ino tuze twerekana ingizi. Fata ino twerekana iki. Umutwe. Arabita. Nabagamo mu kibuga kandi mugoroba gute. Ndumvanga neza. Urakubura igihugu n'ukubura byo. Kubura igihugu kunyana kubura neza. N'ukubura ikintu no kubura ubuzima. N'ukubura ubuzima kubana nabotse yabonye ikintu gikomeye. Aravuga ngo waho kuvuga. Ngo tata naravye nabasogokuruza. Ngo mbuvemo. Aya bazobucuje. Ubu agasimba kuba gakondo yanjye. Atima aha wo hatura nta undi muntage kwaje osamwivuga kuza ile nene Ulibuki wacu wawa iyo abantu bawo iwacu abantu bejeje nk'igikongo tekereza inka zibyaye uko nk'ibi bishimbo bari tumara dutonore turazeho tubirazeho kejo kisa zirindwa abantu bakubita akagomba nawe ibishimbo byo kujya kwibarabara gupima bari mu kugura ibiye mu Rwanda bazabita ngo ni biti inite atazi abino ni credit biti ngibi ariko ndatanga iwacu wawa inka zawe zivyaye imirima yawe yeze utavuga ngo tamuje nesi wikanga utavuga ngo turarya sukuma hano bamwe ngo bari mu kugwara isitomo bibabi ngo ni sukuma wiki ngo iyo wabizanye ngo bizo bisukumiye guhunga niko guhunga nubona wabuze igihugu zo babuze byose kubura igihugu ni bibi cyane kuriya twatakaje imvura igihugu ikintu cya mbere ni ukugira igihugu iyo ufite igihugu kuriya niyo waba uri umukene ariko ukeneye iwanyu kuriya nta kibazo ikibazo ni ugukenera imahanga wawa uzuhahazwa ukaba inganzwa byaba ngombwa ukanakubitwa ugakubitwa nabi umuhungu bakubise urushi akanwa kaza kabushana ariwe nabonye bakubise urushi turi muri matatu azambwira bamufashe telefone ntakihabona bitaburo yazi urabona abenshi gusinza imahanga nitoroma wawe yareba ibintu yari afite mu gihugu wasinze we yashaka agakubita umuntu wasinze gukubitwa agakubitwa ari uwo twari tuzirageje bundi wawe twabona nyamenyo yose atakibigira imbere ngo bamukubise buka aje gusindira mu gihugu cy'abandi ngo barakureka agakubitwa ngo ntiyontera n'impu wow wakazuse abafaransa bazavuga ngo kisubriti uyibanye baranuka none iyo kumwe inzoga mu gihugu cy'abandi ngo numara ngo kandi kuyimu gagice bazakubwira gusa ngo buda gorada ngomani webu ngojo awuzuma bijya kuri yingumira amata agukubita igifunsi kazugira nazirampeta no kweza umano hajya na ukubitira ngo nazirampeta ayubwe barayikubise sasa basijoro ari yasoweto kazancira ngira ngo bijigo bigendeye ndi wasoye tuba gutarakubitirwa muri jangwani ngo azagira ngo nikarika ijo washaye makuru yaraya none utarakubitirwa muri Kenya tubakumbuze wa igihugu cy'abandi kigikongo cyawe wawe ibi ngibi tubisoromye mu mwaka ntabwo ari ibishimbo twahinze tubisoromye mu mwaka yani mu bigori bijya twahingaga mu gikongo ugateramo n'udushimbo tw'imboga wawe uteganya ko ibigori bizera hakeramo n'ibishimbo ndetse n'ibijumba z'indofani ni ukuvuga ngo ushaka guhinga ibishimbo tuba twikoreye ibiba twaje gukubita tuba twita ngo kubikubita abana bari gusoma baza bakagira ibijumba by'indofanyi ntaya amavuti no uri mu gusanga ngo umuntu
ngo yagwaye ngo ibishyimbo soroma za nyarubasi za nyakivuzo. Noneho ubu nyine uzi ibindi biri mu mirenge ngo ni mukwendaraye. iyo mbuto isigaye iraza bakwe ni dai. Noneho ngo ni ibishyimbo biryoshye. Zamara kuryoha ngo umukwe ngo bakabitekera bakwe. Umukwe bakamuvuga ngo mukwendaraye. Atari ya mandazi y'abafundi. Ufundi akazajya akabwira se buja ngo azoba yubaka. None ngo ni mukwendaraye. Umukwe araraye. Iyo mukwendaraye. Tuimenya turi ibi nazo none ni mukwenda sinziriye. Ngibi biraboneka biryoshye. Birashimisha itorero cyane. Nka mukwenda sinziriye. Gusa nuko ibintu byino ndambona ari pirate. Ni pirate. Ibintu by'iwacu kuri ani ruzari zambi. Ngibi wosanga barabishahiye wosanga biri mwoka. Reba gwaruzi yo turukawa. Reba hari. Rebe turukawa. Nari mbonye kiriya giti cyumye nkagira none. Oya reba gwaru. Nari mbonye kiriya giti none ni cyo wavuga. Oya kiriya cyo twakibonye ka. Kigega woje butegwiko cyangwa minene ngugiye mu muri. Ese ubu ntibari kwegereza kugiga ikongo. Ni kwambere. Kwambere neza ndagira ngo bonane bazoyijya n'ibigori bibi. Kuneza ko barakura nk'udushimbo tweze gucya mu gikongo. Kandi umwita wawa. Umwita w'ikimbira wakazumuna. Naho ino ni nk'amaso. Nk'amoso bakara. Karango yakarangwa bari. Amashereka y'umukecuru mukuru. Uzureba dawe ni nkumwe bari mu kumwe umutwe w'ihene hano hanze. Ujya supu. Yasuye ihene gusa. Ibinonogosho izo zaga zita ngo ibinonogosho inzara zi uziko biriya baza bita ngo ni nani mutura hari imwe ngo bigeze guteka yakabwa bakabwa imodoka yagoze nabara abantu ngo bariye hano ndagira ngo akabwa kaza gapfa bakama bakashana hari akugwe akakopa nabi bazamakagira mutura akabwa gafe nabi inyama batakabyashije kandi iyo bagaciye umutwe wogira ngo ni yene none wasangaga mutura yahiye ngo ni katiye yafi ego yafi naho ngo gukatira imbuga akabwana gukatira amakasi berebere makasi waneza makasi ngo wariye muke ibintu mubyirinda biza bihumanye none cyangwa buraga ni nyabo bayishe izimera nkuru kwawe